Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Mayong darakulang sibulyas ngunyan sa Naga City People's Mall. Solamente saradit na sibulyas ang nababakal kan sa tuyang mga kababayan. Alagad sa halangkaw na presyo. Ang kilo kan saradit na sibulyas igwang 440 pesos ang kada kilo. May 460 as in 280 ang kilo. Ang sarong sako ng sibulyas ang nababakal na subuot sa kantidad na 3,000 pesos. Asin kung ibabagsak na sa market, aabuto na sa 600 ang kada kilo kang darakulang sibulyas. Sa iba pang bareta, huli kan gale warning na pinag-anunsyo kan Pag-asa na dara kang Northeast Monzon, nagpaluwas nin memorandum si Governor Luigi Villapuerte kan Camarines Sur, mapadapit sa no swimming and island hopping policy na nagpuon kan suudma. Huli kaini inabisuhan man ang gabos na mga resort owners na ipasunod ang nasabing kasuguan para makalikay sa anuman na peligro na dara kan raotin kabugtakan nin panahon. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Permisa ng mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay.